Александр Гониашвили хӑйне килӗшекен професси суйласа илнӗ. Вӑл апат пӗҫерме юратать. Бразилире иртекен тӗнче шайӗнчи тупӑшӑва Раҫҫей ушкӑнӗ иккӗмӗш ҫул кӑна хутшӑнать пулсан та ултӑ медаль ҫӗнсе илнӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен каччи пуррине палӑртма уйрӑмах кӑмӑллӑ. WorldSkills International чемпионата пуҫласа производствӑри экономика пайне нумайрах ҫамрӑка явӑҫтарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Бразилири ӑмӑртусене калӑпӑшӗпе чи пысӑк тесе палӑртнӑ. 70 ытла ҫӗршывран конкурса хутшӑнакан 1200 ҫын, 3000 эксперт тӑватӑ кун хушши пӗрле ӗҫлеҫҫӗ. Ӑмӑртура кондитерсенчен пуҫласа автоматика промышленноҫӗнче ӗҫлекен ҫамрӑксен таран вун-вун специальноҫра ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи 41-мӗш вырӑнтан Раҫҫей ушкӑнӗ кӑҫал вунтӑваттӑмӗшне хӑпарнӑ. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗпе коммерци техникумӗнче вӗренекен Александр Гониашвили хамӑр патри поварсем хушшинче ҫӗнтерсе Самарӑри ӑмӑртура иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Сашӑна Питӗр хулине наци суйлавне чӗнсе илсе повар ятне ҫӗршыв шайӗнче хӳтӗлеме суйланӑ. Кунӗн-ҫӗрӗн пур япалана тӗпчесе каччӑ ятарлӑ хатӗрленнӗ. Вӑл каласа панӑ тӑрӑх, Бразилире питӗ пӑшӑрханнӑ. Виҫӗ кунта тӑватшар сехет улма-ҫырларан, аш-какайран тӗрлӗ-тӗрлӗ апат хатӗрленӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе 42 ҫын хушшинче 513 балл пухса тӑваттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Раҫҫей ушкӑнӗнче унӑн чи пысӑк кӑтартусем пулнӑ. Ҫакӑншӑн тата 500 ытла балл илнӗшӗн вӑл икӗ ылтӑн медале тивӗҫнӗ. Каччӑ йӗлтӗрпе ярӑнассипе спорт ӑмӑртӑвӗсенче час-часах хутшӑннӑ. Кондитера вӗренсе тухнӑ. Халӗ апат-ҫимӗҫ технологӗн дипломне алла илет. Авӑн уйӑхӗнче Мускавра иртекен ӑмӑртусене хатӗрленет. Малашне хамӑр республикӑшӑн вӑй хурасшӑн. Студентсене ҫакӑн пек пысӑк шайлӑ ӑмӑртусене хатӗрлес ӗҫе ертсе пырас кӑмӑлӗ те пур. Ҫак техникумра паянхи куна Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи лайӑх оборудовани, ҫӳллӗ шайри специалист пулма пӗтӗмпех пур. Ҫавна пула ӗнтӗ Саша тӑрӑшуллӑ хатӗрленсе Бразилире пысӑк баллсем ҫӗнсе илнӗ, ыттисем хушшинче хӑйне мӑнаҫлӑн кӑтартнӑ. Чӑваш Республики ҫакӑн пек ҫӳллӗ шайри специалистпа чӑнах та мухтанма тивӗҫлӗ. 49 ҫул хушшинче рабочи профессисен чемпионачӗ чылай ҫӗршывра иртнӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ҫамрӑксене Араб Эмиратӗнче кӗтсе илӗҫ. 2019 ҫулта чемпионата пӗрремӗш хут Раҫҫейре, Хусанта ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.